warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Teman dan sahabat semuanya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semoga semuanya senantiasa dalam lindungan Allah, dalam keadaan sehat walafiat. Kita lanjutkan belajar membaca memaknai kitab Syarah Ibnu Aqil terhadap Alfiyah Ibnu Malik. Alhamdulillah kita sudah di bab mubtada dan khabar. Sekarang membahas tentang khabar mufrad. Qala al-musannifu wasyarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihima amin ya rabbal alamin. Wal mufradul jamidu farighun wa in yushtaqu fahwa dhu dhamirin mustaqin. Dan bermula mufrad yang jamed ianya mufrad. Jadi di sini i'rabnya ada dua macam. Yang pertama jamed kita naik kepada mufrad. Dan bermula mufrad yang jamed ianya mufrad itu kosong. Kosong dari dhamir. Sepintas khabar mufrad. Dan mufrad tersebut jamed. Nah, dia kosong, enggak ada dhamirnya yang kembali kepada mubtada. Wa in yushtaqqa, dan jika dimustaqkan akan dianya mufrad. Jadi mufrad dhamir yustaku kembali ke mubtada tanpa melihat wasafnya. Dan jika dimustaqkan akan dianya mufrad, bahwa maka dianya mufrad yang menjadi khabar itu zu zamirin, itu yang memiliki zamir yang tersembunyi ianya zamir mustaqil. Jadi maksudnya di sini khabar mufrad bila mufrad tersebut jamed, isim jamed bukan mustaq, enggak ada dhamirnya. Tapi kalau khabar mufrad itu mustaq maksudnya isim yang beramal seperti amal fi'il, isim fa'il, isim maf'ul. Itu ada dhamirnya yang kembali kepada mubtada. Lanjut. Taqaddamal kalamu fil khabari idza kana jumlatan. Telah terdahululah oleh kalam, oleh pembahasan pada khabar bila ada ianya khabar itu jumlah. Di bait sebelumnya beliau membahas tentang khabar jumlah. Wa ammal mufradu fa imma ayyakuna jamidan aw mustaqqan. Dan adapun bermula mufrad, maksudnya khabar mufrad. Dan adapun bermula mufrad, niscaya maka ada kala bahwa ada ianya mufrad itu jamid aw mustaqqan atau mustaq. Adapun isim mufrad, bukan isim mufrad, khabar mufrad, ada kala mufrad yang menjadi khabar itu isim jamid, ada kala isim mustaq. Kalau isim jamid bagaimana? Kalau isim mustaq yang jadi khabar bagaimana? Ini lanjutannya. Tafriqnya. Fa in kana jamidan fa dzakara al-musannifu annahu yakunu farighan min ad-dhamir. Maka jika ada ianya mufrad itu jamid. Maka jika ada ianya mufrad, khabar mufrad itu jamid. Fa dzakara al-musannif, niscaya menyebutkan oleh musannif bahwa sungguhnya mufrad itu ada ia farighan, kosong dari dhamir. Khabar mufrad isim jamid. Berarti di khabar itu kosong, enggak ada dhamir yang kembali ke mubtada. Contoh, nahu zaidun akhuka. Bermula si Zaid itu saudaramu. Jadi zaidun mubtada. Akhu khabar. Ini isim jamid. Akhu isim jamid, enggak mustaq dari mana-mana. Isim asmaul khamsah. Berarti di dalam akhu ini enggak ada dhamir yang kembali kepada zaidun. Zaidun akhuka, Zaid itu saudaramu, udah. Wa zahabal Qusai wa Rummani wa jama'atun ila annahu yatahammalud dhamira. Dan berpendapatlah oleh Syekh Qusai dan Rummani dan oleh satu jamaah yang lain kepada bahwa sungguhnya nya mufrad yang jamid itu yatahammalu menanggung ia akan dhamir. Kalau menurut pendapat Qusai, Rummani dan yang lain, khabar mufrad yang jamid juga ada dhamirnya. Wa takdiru indahum Zaidun akhuka huwa. Bermula takdir di sisi mereka itu Zaidun akhuka huwa. Bermula si Zaid itu saudaramu, dianya si Zaid. Nah, jadi ada dhamirnya. Ini menurut Qusai Rumani. Nah, gitu. Wa ammal basariyuna faqalu imma ayyakunal jamidu mutadamminan ma'nal mushtaq aula. Adapun bermula ulama Basariyun atau orang-orang Basrah, amal Basariyun, adapun bermula orang Basariyun niscaya maka mereka berkata,
Imma ayakunal jamid, adakala bahwa adalah jamid itu mengandung ia akan makna mushtaq atau tidak. Ya. Jadi kalau Basariyun membedakan bila isim jamid, bila khabar mufrad itu isim jamid. Jamid itu ada dua. Adakala isim jamid itu mengandung makna mushtaq atau tidak mengandung. Fa in tadammana ma'nahu nahu zaidun asadun ay sujaun tahammalat dhamir. Maka jika mengandung ianya mufrad tadi yang jamid, fa in tadammana maka jika mengandung ianya jamid akan maknanya mushtaq seperti zaidun asadun. Si Zaid itu singa. Jadi dalam kata singa itu tasbih maksudnya. Zaidun kal asad. Si Zaid seperti singa. Jadi maksud singa di sini berani. Zaidun asadun ay Zaidun sujaon. Zaid itu berani. Nah, jadi asad ini namanya jamid tapi mengandung makna mushtaq. Adapun Basariyun maka berkatalah mereka Basariyun adakala bahwa adalah jamid itu mengandung ia akan makna mushtaq atau tidak. Maka jika mengandung ianya jamid akan maknanya mushtaq seperti Zaidun asadun ay sujaon, niscaya menanggung ia akan dhamir. Bila khabar isim jamid, kemudian isim jamid itu mengandung makna mushtaq, mengandung makna wasaf, ketika itu ada dhamirnya. Jadi Zaidun asadun maksudnya bermula si Zaid itu yang berani ianya Zaid, ada dhamirnya. Kenapa? Karena jamidnya mengandung makna mushtaq. Kalau jamid tulen seperti akhuka, menurut Basariyun enggak ada dhamir. Wa illam yatadamman ma'nahu lam yatahammalid dhamira kama musila. Dan jika tidak mengandung ianya jamid akan maknanya mushtaq, niscaya tidak mengandung ia akan dhamir kama musila sebagaimana yang dicontohkan akan dianya. Bila jamid itu jamid tulen, enggak ada makna mushtaqnya, enggak ada dhamir, seperti Zaidun akhuka. Kesimpulan sementara, khabar mufrad, bila khabar mufrad itu jamid, berarti dia kosong dari dhamir, enggak ada dhamir yang kembali kepada mubtada Zaidun akhuka. Menurut Qusai Rumani dan satu jamaah tetap mengandung dhamir. Jamid aja mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada apalagi mushtaq. Ya. Basariyun lebih ini mazhab Ibnu Malik berarti lebih cenderung kepada Basariyun. Ulama Basrah menyatakan kalau khabar jamid itu mengandung makna mushtaq ada dhamirnya. Kalau enggak mengandung makna mushtaq enggak ada dhamir. Kalau khabarnya mushtaq itu pasti ada dhamirnya. Nah. Wa in kana mushtaqan fa dzakara al-musannifu annahu yatahammalu dhamira. Dan jika ada ianya mufrad, ianya khabar mufrad itu mushtaq, maka menyebut oleh musannif bahwa sungguhnya mufrad itu yatahammalu mengandung ya atau menanggung ia akan dhamir. Khabar mufrad mushtaq, berarti dia ada dhamir yang kembali kepada mubtada. Jadi mushtaq di sini maksudnya mushtaq yang beramal seperti amal fi'il. Bukan mushtaq seperti isim alat, isim makan, isim zaman. Karena isim makan, isim alat, isim zaman mushtaq juga. Tapi dia memang enggak mengandung dhamir karena dia enggak beramal. Jadi mushtaq di sini maksudnya isim yang beramal seperti amal fi'il, isim fa'il, isim maf'ul, isim tafdhil, amsilah, mubalaghah, sifat musyabahah. Maka jika ada ianya mufrad itu mushtaq, maka menyebut oleh musannif bahwa sungguhnya mufrad itu menanggung ia akan dhamir. Contoh Zaidun qaimun, bermula si Zaid itu yang berdiri ia. Jadi di dalam qaimun ini ada dhamir kembali kepada Zaidun. Ai huwa. Zaidun qaimun, bermula si Zaid itu yang berdiri ia, artinya oleh dianya si Zaid. Haza idza lam yarfa' dhahiran. Bermula ini dalam khabar mufrad mushtaq ada dhamirnya. Idza lam yarfa' dhahiran. Bila tidak merafa'kan ianya mushtaq tadi akan isim dhahir. Kalau isim fa'il tadi sudah merafa'kan isim dhahir berarti enggak ada dhamir lagi. Karena yang tersembunyi di dalamnya pada makna fa'il untuk mushtaq tersebut. Wa hadzal hukmu innama huwa lil mushtaqil jari majral fi'li. Bermula ini hukum. Ini hukum maksudnya khabar mufrad mushtaq ada dhamirnya. Bermula ini hukum itu innama hanya saja huwa dianya ini hukum itu lil mushtaq bagi mushtaq yang berlaku ia majrar fi'li pada tempat berlaku fi'il. Seperti penjelasan tadi. Khabar mufrad mushtaq baru ada dhamir. Mushtaq yang mana? Mushtaq yang berlaku ia pada tempat berlaku fi'il. Maksudnya mushtaq yang beramal seperti amal fi'il. Ka ismil fa'ili seperti isim fa'il, wasmil maf'ul isim maf'ul, wasifatil musyabbahati sifat musyabahah,
Wa ismi tafdilan seperti isim tafdil 4 doang. Ya, adapun yang mustaq itu isim makan, isim zaman tetap enggak mengandung dhamir karena dia pada makna jamid juga. Fa amma ma laisa jariyan majral fi'li minal mustaqqat. Adapun bermulama yang tidak ada ianya ma itu berlaku pada tempat berlaku fi'il minal mustaq dari segala mustaq. Niscaya fala yatahammalu dhamiran, niscaya maka tidak mengandung ianya ma akan dhamir. Nah, ini mustaq yang bukan seperti fi'il, artinya tidak beramal seperti amal fi'il. Segala mustaq yang tidak berlaku seperti berlaku fi'il, tidak beramal, maka tidak mengandung ianya yang mustaq tersebut dhamir, tetap tidak ada dhamirnya. Wadzalika ka asma'il Allah, bermula demikian mustaq yang tidak beramal amal fi'il. Ka asma'il Allah seperti isim-isim alat. Nahu miftah, bermula demikian itu seperti miftahin. Fa innahu mustaqqun minal fathi. Sesungguhnya miftah itu diambil dari fathi. Fataha yaftahu fathan. Fathan masdar, isim alatnya miftah. Nah, seperti miftah. Fa innahu sesungguhnya miftah itu mustaq minal fathi. Wala yatahammalu dhamiran, dan tidak mengandung ianya miftah kan dhamir. Jadi ketika miftah jadi khobar, di dalam miftah enggak ada dhamirnya, isim alat. Fa in qulta hadza miftahun, maka jika engkau mengatakan bermula ini itu miftah, satu kunci. Jadi dalam miftahun ini enggak ada dhamirnya. Karena walaupun dia mustaq tapi dia kayak jamid, isim alat enggak beramal. Ya. Fa idza qulta, maka bila engkau mengatakan hadza miftahun lam yakun fihi, niscaya tidak adalah dalamnya miftah itu dhamir. Enggak ada dhamir dalam miftah. Itu isim alat. Wa kadzalika makana ala sirati maf'al wa qusida bihi zamanu awil makanu kamarma. Dan demikian pula enggak ada dhamirnya makana. Ma yang ada ianya ma di atas sirat maf'al. Maksud ma di sini mustaq. Demikian lagi enggak ada dhamir itu ma yang ada ianya ma mustaq yang ada ianya mustaq di atas sirat maf'al. Wa qusida, dan dimaksudkan dengannya maf'al atau dengannya ma, kembali ke ma, dan dimaksudkan dengannya ma akan zaman atau akan makan. Kamarma seperti marma. Marma isim makan atau isim zaman. Masa melempar atau tempat melempar. Fa innahu, maka sesungguhnya ma, kembali ke ma, mustaqun. Fa innahu kembali ke marma. Maka sesungguhnya marma itu mustaq daripada ramyi. Wala yatahammalu dhamiran, dan tidak mengandung ia akan dhamir. Sekali lagi. Demikian pula tidak ada dhamirnya itu mustaq yang ada ianya mustaq di atas sirat maf'al dan dimaksudkan dengannya ma akan taman dan makan. Mustaq tapi maksudnya isim taman, isim makan. Kamarma seperti marma, maka sungguhnya marma itu di mustaq dari rami, benar. Marma diambil dari rami, rama, yarmi, ramyan, bahwa ramen hingga marman. Wala yatahammalu, dan tidak mengandung ianya marma akan dhamir. Fa idza qulta hadza marma Zaidin, maka bila engkau mengatakan bermula ini itu marma Zaidin, bermula ini itu tempat lempar si Zaid, atau bermula ini itu waktu lemparan si Zaid. Jadi di dalam marma ini enggak ada dhamir yang kembali kepada haza. Bila engkau mengatakan haza marma Zaidin turidu makana ramyih, hal karena engkau itu yang engkau bermaksud akan tempat lemparannya, au zamana ramyihi, atau waktu lemparnya. Kanal khabaru, nah, niscaya adalah khabar itu mustaq wala dhamira fi, dan tidak ada dhamir dalamnya khabar. Jadi fa idza qulta, jawabnya kanal khabaru. Ketika kita mengatakan haza marma Zaidin, maksud kita apa? Marma ini sebagai isim makan atau isim taman adalah khabar itu mustaq. Berarti yang menjadi khabar mustaq marma. Mustaq dari rami, tapi wala dhamira fi, tidak ada dhamir dalamnya khabar, dalamnya marma. Nah. Kemudian wa innama yatahammalul mustaqqul jari majral fi'li dhamira idza lam yarfa' dhahiran. Tambahan, hanya saja mengandung oleh mustaq yang berlaku ianya mustaq pada tempat berlaku fi'il akan apa ia tanggung akan dhamir idza lam yarfa', bila tidak merafa'kan ianya mustaq akan isim dhahir. Jadi mustaq yang berlaku pada tempat berlaku fi'il, maksudnya khabar mufrad mustaq, yang mustaq itu isim yang beramal seperti amal fi'il.
dia baru ada domer di dalamnya ketika dia tidak merafakkan fa'il dhahir atau tidak merafakkan isim dhahir. Kalau merafakkan isim dhahir nggak ada domer lagi. Fa in rafa'ahu lam yatahammal dhamiran, maka jika merafakkan ianya mustaq tadi akannya dhahir, niscaya tidak mengandung ianya mustaq akan domer. Nah, kalau mustaq tersebut sudah merafakkan isim dhahir berarti nggak ada domer lagi. Contoh, wazalika nahu, demikian itu seperti Zaidun qaimun ghulamuhu. Bermula si Zaid itu yang berdirilah oleh dua budaknya si Zaid. Zaidun mubtada, qaimun khobarnya. Qaimun ini mustaq jari majral fi'li, isim yang beramal seperti amal fi'il. Qaimun khobar marfu' dan rafa' dhammah. Qaimun merafa'kan fa'il, ulama fa'il marfu' dan rafa' alif isim tasniyah. Jadi di dalam qaimun ini enggak ada dhamir lagi huwa karena fa'ilnya dhahir. Karena dia merafa'kan isim dhahir. Kalau Zaidun qaimun doang ada bermula si Zaid itu yang berdiri ianya si Zaid. Nah, ini maksudnya hanya saja mengandung oleh mustaq yang berlaku pada tempat berlaku fi'il akan apa dia kandung, dia tanggung akan dhamir ketika dia tidak merafakkan isim dhahir. Bila merafakkan ia akannya isim dhahir, niscaya tidak mengandung ia, tidak menanggung ia akan dhamir lagi. Fa ghulamuhu marfu'un biqaimun, maka bermula ghulamuhu marfu'un biqaimun, itu marfu' dengan qaimun. Qaimun ini kan. Fala yatahammalu dhamiran. Fala yatahammalu dhamiran, maka tidak mengandung ianya qaim akan dhamir, enggak ada dhamir lagi karena fa'ilnya sudah dhahir. Nah. Kesimpulan. Wa hasilu ma zukira, dan bermula kesimpulan ma yang disebutkan akan dianya ma. Kesimpulan yang disebutkan oleh musannif, annal jamida yatahammalu dhamira mutlaqan indal kufiyin. Wa sungguh jamid itu mengandung ia, menanggung bukan mengandung. Bahwa sungguh jamid itu menanggung ia akan dhamir hal keadaan jamid mutlak indal kufiyin, di sisi kufiyun. Kesimpulannya, khabar mufrad jamid tetap ada dhamirnya menurut kufiyun. Ada dhamirnya mutlak. Baik jamid itu jamid tulen atau jamid yang mengandung makna mustaq. Sama aja. Dua-duanya ada dhamir mutlak, itu maksud mutlak. Wala yatahammalu dhamiran indal basariyin illa in uwila bimustaqin, dan tidak mengandung ianya jamid akan dhamir menurut basariyin kecuali in uwila, jika ditakwilkan akan dianya jamid dengan mustaq. Nah, jadi menurut basariyun jamid enggak ada dhamirnya kecuali jamid yang mengandung makna mustaq atau jamid yang ditakwil menjadi mustaq, seperti asadun ditakwil jadi sujaon, baru ada dhamirnya. Kemudian wa annal mustaqqa innama yatahammalu dhamira idza lam yarfa' dhahiran wa kana jariyan majral fi'li. Dan bahwa sungguh mustaq itu hanya saja mengandung ia mustaq akan dhamir apabila tidak merafakkan ia akan dhahir, dan ada ianya mustaq itu jarian yang berlaku ia majral fi'li pada tempat berlaku fi'il. Kemudian tambahan, mustaq menurut basariyun juga, menurut yang lain juga sama, mustaq baru dia ada dhamirnya kalau dia tidak merafakkan dhahir, dan mustaq tersebut harus mustaq yang seperti fi'il. Nah, yaitu ada 4, sim fa'il, sim maf'ul, sifat musyabahah, dan sim tafdhil. Nah, contohnya nahu Zaidun muntalikun, bermula si Zaid itu yang pergi ya, ini muntalikun mustaq. Kemudian dia beramal seperti amal fi'il, sim fa'il kan, baru ada dhamir dan dia tidak merafakkan fa'il dhahir, sim dhahir. Jadi Zaidun muntalikun ay huwa. Fa illam yakun jariyan majral fi'li lam yatahammal syai'an. Maka jika tidak ada ianya mustaq itu jarian yang berlaku ia pada tempat berlaku fi'il, niscaya tidak mengandung ianya mustaq akan sesuatu. Enggak ada. Jadi mustaq isim makan, isim daman, isim alat jadi khabar mufrad. Enggak ada dhamirnya. Contoh, nahu hadza miftahun, ini satu kunci. Wa hadza marma Zaidin, bermula ini itu tempat lempar si Zaid. Begitu kesimpulannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi sampai di sini satu bait aja, moga ada manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Walhamdulillah wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.